Hola chicos, hoy vamos a hacer slime. Ya sé que ya hice, pero amo hacer slime, así que vamos a comenzar. Lo primero que les voy a decir son los materiales. Necesitamos un bowl o cualquier cosa para hacer nuestro slime, algo para remover, plasticola. Creo que funciona cualquier marca. Yo siempre uso esta igual. No sé ustedes, pero a mí siempre me funciona. Y después parece una plasticola, pero no es plasticola. Es ACE. Porque para hacer slime necesitas ACE o Ariel. Pero tiene que ser líquido sí o sí. O sea, no funciona cualquier jabón. Entonces yo en mi caso estoy usando ACE. Y también opcional podés ponerle agua. Las cosas opcionales son ponerle cualquier tipo de cuchillitos. A mí me encantan estos de acá, pero igual tengo muchos. Y también le puedes agregar pintura, o si querés lo dejas blanco y listo. Bueno, lo primero que vamos a hacer es poner nuestra plasticola en el envase, que yo ya acá la puse. Y lo segundo, vamos a poner el agua. Puede ser de cualquier temperatura, pero depende, creo que no sé. Bueno, depende la cantidad de plasticola, es la cantidad de agua que le tienen que poner. Si te pasas no importa, porque le pones más plasticola y listo. ¿Les pasó que a veces estuvieron intentando hacer slime y nunca les salía? A mí sí, muchas veces. El año pasado creo que recién me salió este slime. Pero estuve súper feliz porque le hice gastar un montón de plata a mis papás. Bueno, así quedó, pero creo que le tengo que poner más plasticola porque me quedó muy líquido. Me parece agua. Bueno, es agua con plasticola. Listo. No quiero que sea muy grande porque ya sé que tengo poca plasticola, pero igual no quiero desperdiciarla mucho. Les recomiendo que vayan al canal de Rainbow Lulu. Y si les gustan los ponis, ese va a ser su canal. Los primeros videos creo que se trataban de ponis. Y después tiene una serie que está muy buena de Lulu. Se llama La vida de Lulu. Bueno, y a mí me encanta. También le vamos a poner, y si queremos, le podemos poner pintura. A ver qué colores tengo. Tengo rosa, pero no sé si ponerle porque no tiene mucho. A ver, vamos a probar. Ahí se los muestro. Se me cayó el lápiz. Esto es lo peor que te puede pasar cuando estás haciendo slime. Además de que no te salga. Ay, se me cayó el lápiz. Odio cuando me pasa esto. Bueno, no importa. Vamos a dejar eso ahí. Ay, me manché los dedos. Bueno, odio cuando me pasa esto. A ver. Ay, estoy tardando un montón para hacer este slime. Igual es divertido, pero yo por el video nada más. Porque si no me tardo como media hora en hacer un slime. Bueno, vamos a ponerle amarillo.
Che, como que me está saliendo y no le puse nada. Bueno, después de mezclarlo, vamos a poner el activador, que yo lo acá... el aceite, creo que le podés poner, para que esté mejor, le podés poner, ¿cómo se llama esto? Agua, un poquitito de agua con ace. Y bueno, listo, ya le eché un poquito de ace a mi cuchara. Hay que ponerle de a poquito el ace. Ay, tengo miedo que se me caiga el agua. Ay, ella se me va formando. Miren, chicos. Ay, parece mostaza. Pero viste que cuando le pones agua, no... como que cuesta un poquito más, pero a mí me gusta. Bueno, es como la primera vez que le pongo agua, pero igual está bueno. Estoy tardando un año para hacer este video. Ay, creo que me pasé de ace. Bueno, esa agua ya no importa. Ustedes díganme qué es el siguiente video que haga, de qué quieren que sea o qué les gustaría que haga de videos. Uy, se me murió el slime. Se me quedó medio... como que se murió. Creo que gasté plástico para nada. Ay, parecen tripas. Tripas amarillas. También la Avenida de los Inmigrantes. ¿Por qué Avenida de los Inmigrantes? Ahora le voy a referir al caso Antonini Wilson. Muchos habló del caso Antonini Wilson. Voy a contar cuál es la realidad del caso Antonini Wilson. Like, y si les encantan los squishies, a mí me encantan. Es más, ahora tal vez, y si me acuerdo, al final de este video les voy a mostrar unos squishies que a mí me encantan. Tengo 5 squishies. Uno está súper mega roto, que es uno de los primeros. Bueno, el primero, más bien dicho. Que me lo regalaron para Navidad. Bueno, miren este slime como quedó súper bonito. Ahí me quedó un poquito. Bueno, chicos, este video ya está muy largo, así que voy a terminar de hacer esto, de mezclarlo.
Ay, a mí me encantan los ruiditos que hace. Bueno, el lápiz lo odio. Igual creo que lo peor es cuando se te cae la cuchara. Como es más grande, el cosito donde se agarra la cuchara. Bueno, chicas, ahora hay que ponerle, bueno, opcionalmente podemos ponerle accesorios. Bueno, accesorios. Voy a ponerle estas estrellitas. Bueno, se cayeron todas. Bueno chicos, esto fue todo por hoy. No se olviden de suscribirse a mi canal y darle like a este video si les encanta hacer slime, o al menos nunca le funcionó como a mí. Y me encanta hacer slime. Bueno, comenta acá abajo, dale like, suscríbete y chao.